can fly. Kechengsi Karbi Official YouTube channel along nangkahumri pon thek do-an abangphu abangphi atum aphan setame nelitum ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen suri suri akardom nangpajir pon iklo. Kardom. Hunmilan Cine Production ahin pen ilitum kadokave aphan setame penang an mesen mesen Karbi lam kanarjan nangvanpi iklo. Alanglitum nangkevanpi do-an lam kanarjan setame lang ik mepikpik. Lasi alanglitum a-production pen puthot nana kimi Karbi lam kanarjan rat ahongjai along an nangkevanpiji aphansi alanglitum kachesik pon dopon ik. Nanglitum kadokave setame damtang asengkan pu alam kanarjan setame lang pon ik long tahai pu. Halabangso lam kanarjan angthun mate part 2 si puthot non kabonda pon thu iklo. Part 1 along atengsi non puthot ladak setame cheparjan theknei abangphu akehai Chinthong Kiri Bey, akehai Kiridon Kramsa, lapen ke akehaipi Mirbin Teronpi, alanglitum aphan setame kacheparjan pon ilitum thek pon ik thulongji. Nanglitum apor chelong pon ik pulote non nelitum a-video konat arong pensi kelang pon ikpo ma comment section along tok pon ikra pachini pon ik vek tha. Lalote nelitum a-video konat arong asor si nangkelangdun ik ma nelitum chini pon ikpo. Nephan pu nangkanghon, o bong chinghon, singing samong nangpen kachetong. Likai dingpi akanghon nanghenlo bong, nangle ne dongdolo te sing bikarong, dora tanglai kayar chong, echethe dote kailo. Labangso alunjir kelun alunsepi amen lake alunsepi Jyoti Terangpi. Mirdong Prakso mate music kepidun abangphu lake akehai S E Kathar. Lam kanarjan along mohor kenepdun mate director of photography lapen ke editing abangphu lake akehai Jotson Bey. Labangso lam kanarjan setame mohor kenep pon tang pon ik alo lapen ke ilitum kadokave setame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim setame Hunmilan Cine Production YouTube channel along setame thek pon ik long daprangpo. Alunjir arju ik mepik lapen ke lam kanarjan setame lang ik mepikji. Lasi ilitum kadokave setame labangso lam kanarjan kelang pon ik longji aphan chonghong pon ik ding lonang. Pini a-video lang ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon ikra, lapuson thakthak a-video kaiketa kelang pon ik longleji aphan nelitum a-channel aphan setame kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethe pon iklo. Kadokave setame domi thakme tangte pini a-video ke pon iklo. Kardom.